بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وألهمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. Alhamdulillah, kito samo-samo bersyukurlah kepado Allah Subhanahu wa Taala di male yang mulio ni lah, kerano kito ni sebenarnyo tak beberapo hari lagi akan tibonyo bule Ramadan Al-Mubarak. Jadi, muslimin, muslimat, tak berapo hari lagi lah kito akan tibonyo bule Ramadan Al-Mubarak. Insya-Allah, kito berdoa lah semoga Allah Subhanahu wa Taala wi kito ni dapat sapa, buleh beribadat di bule puaso ni lah. Jadi, male ni iaitu dalam ruangan Anda Tanya Kami Jawab dalam รายการ ท่านถามเราตอบ, iaitu insya-Allah sapo-sapo yang ado nok tanyo apo sajo, insya-Allah, cumo gak sebelum daripado nok tanyo soale-soale ni, jadi sayo ingin berkongsi lah. Allah Subhanahu wa Taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai ore yang berime, "qu anfusakum," jagokanlah, anfusakum, diri-diri kamu, "wa ahlikum nara," dan keluargo anok beranok mung lah, nara, jago daripado api nerako. "Waquduhan nas wal hijarah," api yang waquduhan nas, yang upe api saat itu an-nas, manusio, wal hijarah, dan batu-batu, uiddat, yang dicadangkan, uiddat, iaitu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduhan nas wal hijarah alaiha malaikatun ghilaz, yang ado di atas api nerako jahannam itu malaikat yang garang kasa, syidad, yang kuat gagah. La ya'sunallah, yang mereko itu tidak derhako kepado Allah. Wa yaf'aluna ma yu'marun, dan mereko buat apo sajo yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Peluang besar dan untuk kitonyo iaitu di bule Ramadan ni lah. Kerano bule Ramadan ni, iaitu sebagaimano Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, Nabi kato, "Atakum syahru Ramadan," telah tibo, telah sampai dan telah tibo kepado kamu bule Ramadan, syahrun mubarak, bule yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa Taala, syahrun tuftahu fihi abwabul jannah, bule yang dibukokan padonyo pitu-pitu syurgo, wa tughlaq fihi, dan ditutupkan, fihi abwabul jahim, ditutupkan padonyo pitu nerako. Wa tughallu fihi maradatus syayatin, dan dirantaikan syaitan-syaitan. Fihi, padonyo, lailatun, satu male, khairun min alfi syahr, yang lebih daripado 1000 male, 1000 bule. Man hurimaha faqad hurim. Sapo yang dihalangkan daripado dapat male saat ini, faqad hurim, mako dio sungguhnyo telah dihalangkan. Maknonyo dio tak dok peluwe lah, rugilah dio. Dan poso ni ibadat yang besar lah. Itu Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Kullu amal ibni Adam lah." Semuo amal-amal anak Adam saat itu lahu, baginyo. Illa siyam, melainke poso. Fa innahu li, mako sungguhnyo poso bagi aku. Wa ana ajzi bihi, dan aku balah sendiri. Was-siyamu junnah. Poso itu ialah junnah, ialah perisai, benteng atau ore panggil pagar lah. Junnah. Poso itu junnah, iaitu perisai. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Idza kana saumu ahadikum." Apabilo tibo poso salah seore daripado kamu, nah, apabilo seore saat itu, idza kana saumu ahadikum, apabilo seore saat itu poso, fala yarfuth, jange rafas, rafas itu jange jimok isteri di siang hari, makno gitulah. Wala yaskhab, dan jange tuduh ore, kato ko ore, berjerit soro, mace-mace lah maknonyo gitu. Nah, fa in sabbahu ahad, mako jiko maki oleh seore, au qatalah, atau nok bunuh, falyaqul, mako hendaklah dio kato, "Inni mru'un shaim," sesungguhnyo aku ni seore yang puaso. Dan Nabi kato, "Wa inna la khalufa." Nah, sesungguhnyo la khalufa busuq famis shaim, busuk mulut ore poso, atyabu indallah, lebih bau sedap di sisi Allah, min rihil miski, daripado bau kasturi. Walis shaimi farhatan yafrahuhuma, bagi ore poso ni ado duo tepak kesukoe. Dan idza aftara fariha bi fitrih, apabilo dio buko poso, mako dio gembiro suko denge sebab buko. Wa idza laqiya rabbah, dan apabilo dio jupo Tuhe, fariha bi saumih. Dio poso, dio gembiro denge sebab dio poso. Itulah ประวัติการเรียนของ babo ini ครับ Nok tahu sejaroh deh. Ha, ni semuo deh. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Semuo wi sale, sayo jawab salam. Assalamualaikum semuo deh. Yang salam sayo tak sebut namo. Perawat. Perawat ni iaitu Hafid Rusa. Resok, Resok. Jadi, pengajie sayo ni iaitu mulo-mulo sekali sayo mengaji bersamo ayahanda sayo, pondok sayo sendiri, iaitu Ma'had Tazkiyah Diniyah denge babo sayo Haji Ismail bin Haji Abdul Wahab, babo Ebta ore panggil. Dionyo asal anok murid Tok Dalo dan anok murid Tok Seke lah, Semela, gitulah. Kemudie habih, selepah dio ngaji pado babo sayo, sayo ngaji denge almarhum Tuan Guru Haji Babo Ramli Katong, Pondok Katong, dekak denge rumoh sayo, lebih kure 20 kilo. Kemudie sayo pulok hubung ngaji denge Tuan Guru Haji Mubasik Katong, tok guru sayo, yang sekare ni jadi Tok Kodi Majlis Agamo Islam Riah Jala, dan sayo pun kerijo sekali denge dio lah. Dan kemudie sayo sambung pulok ngaji di Pondok Bende Badam denge Babo Haji Abdullah Al-Jarumi, Babo Loh Saroh panggil. Kemudie sayo ngaji pulok denge Babo Dik Kede di Tok Jong. Kemudie sayo pulok ngaji di Suria. Kemudie pulok sayo ngaji di, habih Suria, bachelor atau BA, kelik denge sambung di UIA deh. UIA, Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. 9 tahun, master denge PhD lah, gitu lebih kure lah. Ha, tu. Jadi, setakat ni nyo tak dok lagi soale-soale lah. Mako apabilo ado soale, mako silo tulih lah. Itulah. Dan bilo ado soale-soale, cumo gak kito ni dok dekak denge poso ni, kito keno gembiro lah. Keno gembiro, beraso suko, beraso gembiro, beraso seronok denge sebab tak banyok hari lagi poso ake tibo. Dan apabilo tibo bule poso sakninyo, kito keno, apo ni, buat amal ibadat lah. Deh, dengan bersungguh-sungguhnya, khususnya di bulan puasa ni, ya, kita nak penuhkan masa untuk beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sapa yang masuk saat ni, saya mohon dah. Saya mohon pakat share sikit-sikit sore dah. Minta share, kerana sekarang ni pun belum lagi ada soalan dah. Belum ada soalan. Nah, belum ada soalan lagi. Tapi bila ada soalan, insya-Allah saya akan jawab lah. Ha, itulah lebih kurang dah. Jadi, bulan puasa ni kita lebih kepada, apa ni, lebih kepada amal ibadat lah. Tak, kita tafarrugh lil ibadah, orang panggil. Kita full time, full time kita penuhkan masa, tak, supaya kita dapat beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, ni salam doktor, waalaikumsalam. Saya jawab salam lah. Dan sapa-sapa ada soalan saat ni kok sila tanya. Sila tanya. Insya-Allah kita akan berkongsi lah. Saya akan jawab apa saya mampu lah. Cuma kok, sekarang lah ni, ya, ni. Dah. Apa ni, kita lah ni, dah. Kita kena usaha lah buat amal ibadat di bulan puasa ni. Hok besar bulan puasa ni kita puasa. Lepas tu dia, ni mari deh. Insya-Allah, salam baba, adakah batal puasa bila memasukkan air ke dalam hidung semasa berwuduk? Adakah batal puasa apabila kita masuk sesuatu dalam hidung? Dia gini, asalnya saya nak royak dah, iaitu di antara perkara hok yang membatalkan wuduk tu wusulu ainin ilal jauf, iaitu sapa sesuatu dalam al-jauf, dalam perut. Dalam perut lah, atau dalam lah masuk, maksudnya dalam. Jadi ain tu maksudnya syai'un tarahul ain, sesuatu hok nampak tengok. Lepas tu masuk, apa ni, masuk ke hidung, dia kira batal ni, iaitu apabila sesuatu masuk dalam manfaz maftuh. Manfaz maftuh dalam istilah bahasa Arab ni iaitu rongga. Nah, rongga ni masuknya rongga mulut dan masuknya telinga, masuknya hidung, masuknya dubur, kubul. Lepas tu pula dia, hidung ni dia kira rongga juga, tapi kalau masuk sekadar dalam hidung saja tak batal. Tak batal dah. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam ada sebut, Nabi kata, suruh, boleh, dibolehkan kita saat itu istinsyaq, itu serok air masuk ke hidung. Kemudian, cuma Nabi tak boleh kita kuat, itu sahaja, masuk sikit sahaja. Kalau kita saat itu serok masuk dengan tak ada mubalaghah, tak melampau, tidak melebih, tidak serok kuat sangat, kalau gi jerak masuk, maka hok tu tak apa, tak batal. Tapi kalau kita mubalaghah, gi masuk, maka batal. Dan seperti juga kita serok kali keempat. Kita serok masuk kali keempat. Kali keempat ni ghairu ma'murin bih. Tidak diperintah, tidak disuruh, maka batal juga hok tu kalau masuk. Walaupun kita tak ada mubalaghah. Dah, kerana tidak disuruh. Adapun yang pertama, yang kedua, yang tiga itu sunat kan? Sunat kita istinsyaq ketika nak wuduk. Maka kalau kita tak ada mubalaghah, dia masuk sikit, maka tidak batal. Hok tu dah, masuk tak batal tu. Ha, sebab tu hidung ni ulama tak kira dalam manfaz maftuh, walaupun dia maftuh kerana dia kena masuk. Dah. Dan masuk telinga ni batal, sebab masuk telinga saat ni, iaitu masuk dalam dimagh, apa panggil. Wusul syai' al-ain ila dimagh awil jauf, masuk dalam dimagh, dalam otak, maka batal juga. Batal juga tu. Sebab tu masuk dalam telinga batal. Tapi kalau masuk saat ni, ia kena syarat, ia kena qasad. Dah. Qasad, lepas tu masuk dalam jauf. Bila qasad saat ni tu, makna kita sengaja buat, maka batal. Sebab tu kalau air dalam telinga kita tak sengaja masuk, tak batal. Bila tak batal ni, tapi apabila kita saat ni tu nak masuk, apabila kita saat ni tu gi titik semula pula, maka tu batal. Dah, sebab tu kita kena reti lah sini, kitab fiqh sebut jelas sangat lah. Ha, nah, tu terima kasih. Apabila kita kena air kencing tikus, bagaimana kena suci pada najis itu? Najih sakni tu yo ado najih mukhaffafah, najih mutawassitah, pah tu pulok najih yang mughallazah. Jadi najih ni ore panggil najih mutawassitah yo, buke najih mughallazah. Najih mughallazah ni tu kecing, apo ni, kecing babi, kecing hanying. Mako tu najih mughallazah. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, idza walagha al-kalbu, apabilo jilat oleh anjing, ina'a ahadikum, bejano bekah seore kamu, nah, apo tu, falyaghsil sab'a marrat, mako hendaklah basuhnyo, falyaghsilhu sab'a marrat. Keno basuh tujuh kali, ihdahunna bitturab. Saloh satunyo keno denge tanoh. Ha, hok tu hok keno denge tanoh nyo. Adopun kecing tikuh, kito basuh gitu yo. Tak ado masalah ke apo. Basuh gitu sajo. Deh. Ha, tu. Ha, basuh ni yo ore panggil bilo kito jeruh sekali. Sekali. Deh. Kalu yo habih air, tak ado apo doh. Jeruh kali keduo atau kali ketigo letok cuci yo gitu yo. Doh. Ha, ni, hok yang telah masuk tu pakak menghuncai doh, pakak cai banyok doh, pakak tulih. Tulih amin, tulih gapo, แสดงความคิดเห็น gapo ikutlah. Yo bilo tulih, bilo กดไลก์ กดแชร์ sakni tu yo ore panggil, mengikut ore duk kijo-kijo hok Facebook gapo semuo, yo kato yo gi sendiri panggil. Ha, share, pah tu pulok kito tulih. Bilo tulih ni yo gi, yo tak nok ปิดกั้น tak leh lah, lebih kure situ deh. Assalamualaikum, apokah Alor Star Kedoh putus-putus? Dak ado putus-putus, insya-Allah tu. Mungkin internet kot, internet. Tapi di sini tak ado masalah ke apo ni, sayo duk buat ni. Salam, Bapak จะถามว่าแผลที่หมอไม่ให้โดนน้ำ แล้วจะอาบน้ำวาญิบยังไงครับ Deh. Jadi tepak yang kito tak buleh nok sampaikan air, asal mani wajib sakni keno, yo ado duo rukun, iaitu niat, pah tu keno rato air. Duo rukun lah. Pah tu apabilo kito sakni tu tak buleh, kito sakni tu, ore panggil takut mudarat, maknonyo tak leh sampai pado air situ, mako pado ketiko tu, nah, kito keno maning lah, maning tepak yang, apo ni, yang kito buleh sampaikan air. Nah, kemudie sudoh siap ni tu, kito tayamum. Itu sajolah. Tayamum gati tepak daripado hok kito tak buleh sampaikan air sakni. Ha, setaro tu yo lah. Deh. Mako Tuhe sebut ke, wa in kuntum mardha wa in kuntum junuban fattahharu, jiko kamu sakni berjunub, fattahharu, mako hendaklah kamu maning, bercucilah bersih. Wa in kuntum mardha aw ala safarin aw jaa ahadun minkum minal gha'it. Atau kamu sakit, sakit deh. Apabilo kito sakit, deme kito panggil, tak leh pakai air. Aw jaa ahadun minkum minal gha'it, atau kito buwe air besa, atau air semaye tak ado. Aw lamastumun nisa, atau setuh retinyo, falam tajidu ma'an, mako tak ado air. Deh. Fatayammamu sa'idan tayyiba. Mako hendaklah kamu tayamum semuolah. Kalu sakit pun kito tayamum buleh. Fatayammamu sa'idan tayyiba famsahu biwujuhikum. Mako hendaklah sapuh di muko dulu, sapuh muko. Wa aidikum minhu, dan dari, kemudie tange. Deh. Ha, tu. Ha, minhu ma yuridullahu liyaj'ala alaikum min haraj. Tuhe tak ado nok menyusohke kamu. Walakin yuridu liyutahhirakum. Tuhe nok bersih, nok sucike kamu. Waliyutimma ni'matahu alaikum la'allakum tashkurun. Dan Tuhe nok sempurnoke nikmat dio di atah kamu, supayo kamu bersyukur pado Allah. Ha, itu sajolah. Mace mano nok memberi lepah ujie di dale belajar? Nah, nok wi lepah ujie daripado belajar ni, iaitu kito nok wak lah, nok wi perikso kito sakni terlepah. Pertamonyo, hok mulo-mulo sekalinyo, keno jauh pado maksiat. Bilo kito jauh daripado maksiat, mako insya-Allah kito mengapa baco mudoh ingat. Imam Syafi'i mengadu kepado tok guru dio Waki', syakautu ila Waki' su'a hifzi. Aku mengadu kepado tok guru aku Waki', nah, teruk hapare aku, maknonyo payoh ingatlah. Fa arsyadani ila tarkil ma'asi, Mako tok guru dio tunjuk suruh tinggal maksiat. Nah, فأخبرني بأن العلم نور, dan dio cerito bahawo ilmu tu nur, ونور الله, ya, لا يهدى لعاص. Dan ilmu Tuhe tidok diberi kepado ore berdoso. Sebab tu kito nok mudoh ingak, pertamonyo kito keno menghapa, lepah tu pulo kito jauh dari maksiat. Yang keduo pulo, nah, menghapa lepah bangun male, bangun lepah subuh, pado ketiko hati kito bersih suci. Takdok bendo ke lain, mako kito menghapa ketiko tu mudoh ingak. Nah, yang ketigonyo, nah, kito keno banyok berdoa pado Allah. Yang keempak, kito sipe Tuhe hok kito menghapa. Biaso gak ado sebut baco selawat banyok dan kito sebut bilo kito sudoh menghapa, أستودعك عندك ما حفظت يا الله. Aku sipe di sisi Engkau ya Allah bare aku hapa, فردني عند حاجتي إليه. Dan kembalilah kepado aku ketiko aku perlu, ketiko aku nok, aku berhajat. Deh. Ha, tu, situ ialah. Huraikan niat puaso di antaro Imam Malik dan Imam Syafi'i. Imam Malik Al-Maliki kato niat bulan dan Imam Syafi'i, gini deh. Di antaro, nah, rukun apo puaso saat itu, iaitu pertamo as-saim, yang keduo niat, yang ketigo apo ni, ore panggil, menahe daripado al-muftirat. Al-imsak anil muftirat. Ya, tigo syarat, tigo rukun puaso. Pertamonyo iaitu, pertamonyo as-saim, ore puaso. Yang keduonyo iaitu niat. Yang tigonyo al-imsak anil muftirat, kito menahan daripado perkaro yang membatalkan puaso. Cumo niat saat itu buleh kito niat. Nah, mulo daripado jatuh matohari sehinggo naik matohari. Maknonyo masuk waktu maghrib sapa isyak, sapa naik waktu subuh lah. Kito buleh niat. Dan kalu kito tok niat male, mako tok soh puaso kito. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "من لم يبيت الصيام فلا صيام له." Sapo tidok niat puaso di waktu male, mako tok jadi puaso bagi dio. Sebab tu, kito keno niat. Cumo niat Imam Syafi'i, dale mazhab Syafi'i, kito keno niat setiap male, kerano puaso ni عبادة مستقلة. Ibadat yang suku-suku, yang asing. Mulo daripado, nah, من طلوع الفجر, mulo daripado naik matohari إلى غروب الشمس, hinggo jatuh matohari, hari lain-lain. Mako keno niat suku-suku, asing-asing. Tetapi dale mazhab Maliki, buleh kito niat sebule penuh selalu. Nah, mako kito ore mazhab Syafi'i, kito taklid buleh dale bab ni, untuk kito nok ihtiyat, takut kito terlupo, mako kito niat, aku nok poso esok hari dan bule Ramadan tahun ni cukup, nah, sebule kerano Allah Taala. Bahaso Arabnyo, نويت صوم غد وصيام شهر رمضان هذه السنة كاملا لله تعالى. Aku niat nok poso esok hari dan poso sebule bule Ramadan tahun ni, كاملا, cukup genap sebule, لله تعالى, kerano Allah Subhanahu wa Taala. Niatlah tu. Nah, ha, tu niat sebule ke panggil. Niat sebule selalu. ป้าบอกครับ อยากทราบว่าเงินเลือกตั้ง เราสามารถทำซอดาเกาะห์จาริยะห์ไหมครับ ทำห้องน้ำมัสยิดประมาณนี้ Duit hok ore bagi, iaitu duit rishwah ore panggil. Keno ingatnyo, rishwah ni iaitu haram hukumnyo. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "لعن الله الراشي," Tuhe laknat ore hok memberi rishwah, "والمرتشي," ore make rishwah, "والرائش," ore bagi rishwah. Mako rishwah ni apo dio rishwah? Rishwah ni قيام شخص, melakukan oleh seore, أو مؤسسة, atau parti, atau พรรค parti ikutlah tim turun เทศบาล contohnyo, بدفع مال, dengan memberi dua harto, beri duit, dan بدفع مال, nah, kerano dengan memberi duit, nah, ليحصل على حق ليس له, untuk nok wi hasil hok buke dio, nok wi buleh jadi, apo ni, buleh pangkat contohnyo, ตำแหน่ง contohnyo. Nah, أو إعفاء عما يجب عليه, atau wi dikecualikan daripado bare hok yang wajib di atah dio. Contohnyo, kalu yo keno gi kijo, yo bayar, tok keno gi, mako itu panggil rishwah. Mako rishwah hok ni tu hukum dio hare. Bilo hare saat ni tu, duit saat ni tu, kito tok buleh nok make bendo yang haram. Allah Subhanahu wa Taala firman, "يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا." Suruh make bendo halal, bendo halal. Tok leh make bendo hare. Sebab tu, Bilo? ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Tak buleh kito make harto yang batil di antaro kito. Bilo tak leh, mako pado ketiko tu, ha, duit sakni untuk demo wi kito nok wak lah no. Wak ni masruf, nah, atau يصرف إلى المصالح العامة, iaitu kito guno untuk apo, untuk ประโยชน์ส่วนรวม atau untuk bage tengoh. Wak jame ke apo sajo, dah itu sajo. Kerano bendo hok kito wi, contoh kito wi jame, wak jame, wak toilet atau wak bilik air semuo, hok tengoh, dah wak bejale, wak tembok, wak gapo semuo, mako hok tu tak dok taklif. Tapi bilo kito nok guno tak buleh, muko kito taklif. Kito ni mukallaf, kito ditaklif oleh Allah. Tuhe suruh kito ke, suruh turut, apo ni, وتلك حدود الله فلا تقربوها. Dan Tuhe sebut, nah, suruh kito turut, ولا تتبعوا خطوات الشيطان. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Kito tak buleh turut jale syaitan. Ha, sebab tu, mako pado ketiko tu kito buat untuk jale bage tengoh sahajo. ผมมีคำถามครับ หากเราจะเดินทางในเดือนบวช ระยะทางเกินกว่า 100 กิโล ศาสนาอนุญาตให้แก้บวชได้ อยากทราบว่าเราต้องบวชก่อนหรือค่อยบวชกลางทาง หรือไม่ต้องบวชเลยในนั้นครับ ดอกเตอร์ ขอบคุณครับ Jadi asalnyo iaitu Allah Subhanahu wa Taala firman, "فمن كان منكم مريضا," sapo ado di antaro kamu sakit, "أو على سفر," atau di atah kesusahe musafir, "فعدة من أيام أخر," mako dio wajib keno qada pado hari yang lain pulo. Dan ado sebut, "ومن كان منكم مريضا أو على سفر," siapo yang sakit di antaro kamu atau susoh musafir, "فعدة من أيام أخر," mako wajib poso hari lain pulo lepah dari bule Ramadan. Nah, يريد الله, Tuhe nok, يريد الله بكم اليسر, Tuhe nok mudoh, ولا يريد بكم العسر, Tuhe tak dok nok payoh. Lepah tu, kito sakni tu buleh buko dok bilo kito musafir? Jawabnyo, kito nok musafir sakni tu, bilo kito nok musafir, neh, mako apabilo kito nok musafir, kalaulah kito musafir tengoh hari, lepah subuh doh, mako pado ketiko itu tak buleh buko sehari itu. Kito tak buleh buko sehari itu. Kito buleh apabilo kito sakni tu tubik sebelum subuh. Nah, pado hari ni contohnyo kito tubik belum subuh. Mako pado hari itu tu, maknonyo esok tu buleh kito buko. Nah, buleh kito buko. Lepah tu hok esok luso tak dok apo lah. Hok hari mulo-mulo tu. Duk situ lah. Hari mulo-mulo sakninyo, ha, kito tak soh. Ha, tak leh buko lagi, mugo gak kito tubik-tubik tengoh hari doh. Jadi kito poso doh ore panggil. Di atah zimoh kito tu doh poso. Mako pado ketiko tu, kito tak leh buko doh lah, buko poso wajib. Ha, poso wajib. Deh. Ha, lah tu. Nanti keno lepah doh tu. Nok esok nu pulo lah. Esok nu baru kito buleh bukonyo. Kerano kito, melainke kito tubik belum subuh. Bilo tubik belum subuh sakni tu, ha, maknonyo kito tubik belum daripado sehari itu. Mako hok esok tu tak dok gapo, kito buleh buko doh lah. Lah tu. Nah, sayo ingat-ingat gitulah. Tapi ado jugolah, mugo gak bendo-bendo gini khilaf ulama. Mulo mugo kito musafir gak musafir, doh musafir buleh lah. Tak tu mugo Tuhe sebut. Nah, فمن كان منكم مريضا أو على سفر. Tapi ulama ni yo cermat ke. Ha, tu kaedah dionyo. อัสสลามุอะลัยกุม ดอกเตอร์ มีเรื่องสอบถามค่ะ คือสงสัยค่ะ ว่าการละหมาดซุบฮีจำเป็นต้องอ่านกุนุตไหมคะ Nah, wajib ke dok dio semaye ni yo ado duo tigo satu rukun ore panggil. Rukun ni iaitu bendo hok yang kito, hok yang semaye kito tak soh kalu kito tak dok buat dio, dan dio daripado semaye. Daripado semaye doh. Contohnyo takbiratul ihram, Fatihah, ore panggil rukun. Yo duk dale semaye. Kalu kito tak wak, tak soh. Yang keduo panggil syarat. Syarat sakninyo, iaitu dio ni, nah, kalu kito tak wak, tak soh, tapi yo buke ibadat semaye. Supo ambik wuduk, ambik air semaye. Air semaye sakni tu, belum, dio buke daripado semaye, tapi yo suku semaye, panggil syarat waktu. Yang tigo panggil sunat. Sunat terbagi pado duo. Pertamo panggil sunat hai'ah. Sunat hai'ah ni iaitu sunat hok yang tak dok keno sujud sahwi. Nah, iaitu seperti surah, seperti baco, surah seperti kito baco Subhana rabbiyal azim wa bihamdih, Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, baco doa di antaro duo tepak, duo sujud contohnyo. Mako semuo itu dikirokan sunat hai'ah. Dan ado selaginyo sunat ab'ad atau sunnatul ba'diyah panggil. Sunat ab'ad, mako sunat ab'ad sakni tu, kito keno sujud sahwi hok ni. Iaitu apabilo kito terlupo contohnyo tahiyat, terlupo duduk tahiyat pertamo rakaat yang keduo, atau kito terlupo, apo ni, kunut. Kunut ni sunat ab'ad. Bilo sunat ab'ad, kalu kito tak dok buat, tak apo. Tapi ore panggil kito tak buat tu tak apo. Tapi semaye kito tak sempurno mano lah. Tak sempurno mano, kerano sunat ab'ad. Dan ado hadis, satu hadis sayo tak ingat lafaz, cumo kak ingat kalu kitab fiqh sebut bahawo Nabi tak biaso tinggalke kunut. Mako pado ketiko tu, sebab tu dale mazhab Syafi'i dikirokan sunat ab'ad, sunat ba'diyah. Mako tak buleh kito nak tinggal. Melainke kalu kito terlupo, kito tak terbaco, mako kito disunatkan sujud sahwi panggil. Sujud sahwi iaitu sebelum daripado kito wi sale. Sujud duo kali. Baconyo subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Nah, atau kito nak baco subhana man la yanamu wa la yashu pun tak apo. Nah, terus sebut kitab fiqh. Deh. Itu kito keno reti lah hal semaye ni. Adopun setengoh-setengoh demo duk bagi, ado ore panggil setengoh-setengoh demo tu duk bagi gini selalu. Bagi kato apo ni, ado sunnah, ado bid'ah. Ha, tu payoh tu. Ha, tu payoh jadi masalah. Yo, ulamo bagi, yo ado so lagi mawani', mawani'us salah. Nah, bendo-bendo hok buat jadi tegoh semaye, tak buleh semaye, tak jadi semaye. Supo ngan make, supo ngan gapo dale semaye. Mako semuo tu kito keno bagi siap. Ulamo bagi siap, yo ado hok sunat bagi duo, sunat hai'ah, sunat ab'ad. Bilo sunat hai'ah tinggal tak apo. Dah, doa iftitah supo tu jugo, a'udzubillahi minasyaitonirrajim supo tu jugo. Dan lepah tu, apo ni, kunut, kunut sunat ab'ad. Kito keno tu lah, keno sujud sahwi tetap baco. Adopun setengoh hok demo kato tak dok dalil tu tak soh pakai lah deh. Kerano Imam Syafi'i ni muhaddis, dio ni ore alim hadis. Tapi soh denge fiqh. Itu sahajo. Tak jadi keliru bendo-bendo gini ore torah ni. Dan mazhab hok muktaraf, mazhab hok ore muktabar, hok dikiro dale Isle ni pak ni je. Pak ni je lah. Nah, hok dale pak ni kiro aman, kiro hok diakui oleh semuo ulamo hok mari selepah pado tu. Dah hok ado sanad, ore panggil sapa pado as-sahabah, sapa pado Nabi sallallahu alaihi wasallam ilmu mereko. ถ้าพ่อแม่ของเราไม่ละหมาด แล้วทำให้เราขาดละหมาดไปด้วย บาปจะตกที่ใครคะ บาบอ Deh. Mok pok kito tak semaye, lepah tu pulo kito pun tak semaye jugo. Doso tu masing-masing ado sebut wala taziru waziratun wizra ukhra. Doso tidok jadi, tidok tanggung oleh doso ore lain, tak dok. Doso ore tu nafsi-nafsi ore, demo-demo, kito-kito. Bilo ayoh kito tak semaye, mako berdoso dio, kito tak semaye, mako berdoso kito. Cumo kalu kito tahu kato ayoh kito tak semaye, lepah tu pulo kito semaye, kito tak dok royak nasihat dio, mako hok tu berdoso kerano kito tak dok lare dan apo, kito tak dok suruh dio. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Man ra'a minkum munkara," sapo hok yang napok di antaro kamu bendo mungkar, "falyughayyir biyadih," mung keno royak denge tange, "fa illam yastati' fa bilisanih," denge lidoh, "fa illam yastati' fa biqalbih," denge hati, "wa dzalika adh'aful iman." Mako itu hok ime paling rendoh sekali. Sebab tu, nah, denge lidoh, denge tu royak. Hok tu je lah. Lepah tu berdoso dok kito? Pakat dok, mako pakat berdoso. Deh. Ha, tu, pakat berdoso tak oleh benar lah. Dan setiap ore dah masuk ni sayo mohon share. Insya-Allah pakat share banyok, insya-Allah. Pakat komen, pakat share, pakat komen, pakat share, dio akan sampai. Kito male-male kito buat apo ni, kito tapak denge seputuh jari. Kito ado 10 jari semuo. Ado 10 jari, kito tek denge sejari. Buleh pahalo. Nah, buleh pahalo banyok cekak dah satu pun. Ini salam babo, Tun Romsai Sukirin ชัดเจน. Terima kasih, salam babo. ในอิสลาม เงินที่ได้จากการร้องเพลงเป็นนักร้อง เป็นเงินฮาลาลหรือไม่ แล้วทำบุญกับเงินนั้นได้บุญหรือไม่ Jadi, Buleh duit melalui bawak lagu, anasyid, bawak gapo semuolah. Jadi lagu ni ado duo. Deh, pertamonyo ado lagu hok haram. Nah, yang keduo ado lagu hok harus. Bilo lagu sakni tu lagu hok haram, mako kito buleh, nah, harto melalui kito buat bendo yang haram, mako harto sakni jadi harto haram. Haram ni, harto haram ni ado duo, ado kasbun haram, ado mal haram. Kasbun haram sakni kito buleh. Nah, kito cari harto sakni tu denge caro yang haram. Contohnyo kito wak lagu, mako kasbun haram hok tu. Deh. Mako yang duonyo, ado lagu sakni tu lagu hok halal. Mako lagu hok halal ni tak apo. Kerano io halal. Bilo halal tak apolah. Bilo hare, hare. Deh. Mako kito nok wak, nok sedekoh, nok gapo-gapo semuo buleh dok? Nok sedekoh, nok gapo semuo. Deh, buleh pahalo dok? Allah Subhanahu wa Taala, Nabi sebut, "Innallaha tayyib la yaqbal illa tayyiba." Tuhe ni baik, Tuhe tak terimo melainke bendo baik. Neh. Ha, Tuhe tak terimo melainke bendo baik. Sebab tu kito nok wi Tuhe sakni tu keno bendo hok cuci, bendo hok bersih. Bendo hok hare tak leh, Tuhe tak terimo. Tuhe tak terimo. Neh. Ha, terimo kan bendo-bendo haram. Sebab tu, nah, ha, itulah. Ha, mohon cerah pakai. Salam babo, waktu imsak buleh make dok lagi kalu nok puaso? Waktu imsak buleh make dok? Bendo ni iaitu berlaku pado maso Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi, di antaro semaye subuh masuk waktu denge Nabi berhenti daripado make tu sekitar dale 50 ayat Nabi baco. Maknonyo sekitar dale 10 minit lah. Kiro gitulah, 10 minit. Mako 10 minit sakni tu, sebelum masuk waktu subuh buleh make dok? Buleh make, kerano buleh make dan tak buleh make sakni dikiroke apabilo naik waktu subuh, apabilo masuk waktu subuh. Allah Subhanahu wa Taala firman, "Wa kulu wasyrabu," hendaklah kamu make dan minum, "hatta yatabayyana lakumul khaitul abyadu minal khaitil aswadi minal fajr. Thumma atimmus siyama ilal lail wa la tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid, tilka hududullah fala taqrabuha, kadzalika yubayyinullahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun." Jadi, Tuhe royak situ, iaitu, "Wa kulu wasyrabu," buleh make dan minum, "hatta yatabayyan," hinggo naik matohari. Sebab tulah, nah, masuk dikiro mato waktu subuh. Tidok dikiro kabe. Tidok dikiro kabe. Nah, ado pun setengoh hok demo duk kato, apo ni, duk kiro, apo ni, betul be sakninyo, mako hok tu, nah, tak betul be ni hok Nabi sebut. Hok Nabi sebut iaitu be awal. Deh, ulamo tanggung di atah be awal belako. Cumo ado ore hok tak reti, hok tidok turut mazhab, mako mereko gi fatwo kato buleh make ketiko ore duk be subuh. Itu saloh. Sebab gapo? Sebabnyo waktu make waktu subuh ni tu doh masuk waktu. Tuhe sebut, "Wa kulu wasyrabu hatta yatabayyana lakumul khaitul abyad minal khaitil aswad minal fajr." Mako hok tu tu masuk waktu subuh tu Quran royak. Adopun hok royak kato buleh make ketiko ore be tu hadis. Mako ulamo keno menduluke Quran. Sebab tu ditanggungke hadis kato be pertamo iaitu be Bilal, be Bilal iaitu be buke be Abdullah bin Maktum. Be Abdullah bin Maktum iaitu be subuh. Be Bilal ni iaitu be awal, be belum ado masuk waktu subuh seje. Ha, deh. Ha, situ sajo. Sebab tu waktu imsak buleh kito make selagi mano tak ado masuk waktu subuh. Cumo kok, kito disunatke kito berhenti sebab Nabi berhenti. Ni ado setengoh mai royak kato waktu imsak tak ado pulo dale Isle, tak ado dale hadis. Tak ado wak gapo. Namo imsak sebab Nabi berhenti, Nabi baco kadar 50 ayat. Mengikut apo ni, ado hadis. Nah, sekadar 50 ayat lebih kure. Mako ulamo ambik kiro lebih kure 10 minit. Ha, itu sajo, wallahu alam. Assalamualaikum babo, apo khabar, lamo dengar tak luar. Yo, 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 alhamdulillah. Ha, ni pun male esok ngajar. Male luso ngajar. Insya-Allah bule poso ni, insya-Allah. Insya-Allah bule poso ni pete, insya-Allah kito buat. Terimo kasih babo yo. Assalamualaikum babo, apokoh hukum mengenai air liur dan gohok yang ditelan ketika berpuasa? Air liur sakninyo, nah, Air liur, kito tele air liur, mako air liur tidok mengapo. Takdok masalah. Kerano air liur sakni tu walaupun kito kebe sekalipun, kito kebe, mako duk dale. Nah, bilo duk dale sakni nyo, mako kito tele, mako tele tak apo. Nah, walaupun kebe sekalipun. Yang keduonyo, rohok. Rohok sakni nyo, nah, kalaulah hok, nah, kalu kito sakni tu serok tubik, serok tubik, serok tubik. Nah, tapi masalah rohok ni, sayo duk ingak atau rohok ni deh. Kalu hok, yo hok tak leh, yo hok tak leh tubik luar, tubik luar tali. Misal kalu duk rohok tali tubik, mako kito keno kerak ke? Keno kerak biar tubik hok luar sajo. Kalu hok duk dale kito serok masuk semulo batal. Duk ingak gitulah. Deh. Mako rohok sakni nyo, hukum rohok ni sayo tidok tengok, tapi duk ingak kato, nah, kalu air liur tu cerak lah. Rohok nakhamah. Kalu dale semaye, dale semaye kalu kito serok batal. Kalu kito serok tubik, kito tele mulo. Kerano yo panggil akal, make. Deh. Ha, kalu kito serok dale palo seperti jugo. Yo, maso nanti sayo nok tengok sekali lagi lah. Tapi duk ingak-ingak sepo kato batal. Tok berani nok sebut lah. Mogo tok cerak. Tapi kalu air liur tu dok cerak lah. Dok cerak lah. Bapo? Duit kito wi demo berte sapa 2 tahun. Kito keno keluar zakat ke dok? Dan kalu keno keluar, kito keno ambik, kalu keno, kito nok ambik duit mano? Duit hok duk demo atau duk duit kito? Keno wi ingak deh, syarat nok buleh wajib zakat ni iaitu ado duo. Pertamonyo iaitu sapa nisab. Yang keduonyo sapa haul. Bilo duit kito sakni tu duk demo sapa nisab, iaitu sebanyok 85 gram mas. Denge rego 85 gram, kalu rumoh kito ni, ore panggil 5 kok samah lah. Kiro rego 5 kok samah, jatuh 100,000 lebih, kiro kok. Mako, pado ketiko tu, wajib kito keno keluarke zakat apabilo sapa haul, sapa setahun. Tahun ni tahun kamariah. Kemudie duit kito ni tu ore duk juo ore, ore berte duit kito. Mako adokoh kito sakni tu keno keluar zakat? Jawabnyo, syarat nok wajib sakni tu wajib doh situ, tapi syarat nok wajib keluar pulo. Syurut ikhraj, sebagai syarat nok mengeluarke zakat. Yo maqdur ala taslim, iaitu buleh kito seroh duit sakni. Mako duit juo ore, mako bilo duit duk juo ore, mako bilo duit duk juo ore, kito tok buleh bayar. Bilo tok buleh bayar, nanti yo bayar duit kito kelik dulu. Bilo bayar kelik kito, mako wajib kito keno keluar zakat. Sebab tu kalu hute duk ju demo 100, 200 ribu contohnyo, 40 tahun habih. Neh, 40 tahun habih, habih duit tu. Makno keno keluar zakat semuo. Neh, tu dio. Oh, ya. Hal sembahyang, jika imam bagi sembahyang, tahi cicok jatuh di atas imam, dah, pihok makmum keno buat lagu mano? Makmum sakni bilo tahu kato imam sakni tu batal semaye, wajib mufaraqah. Tapi kalaulah tok tahu sehinggo sampai selesai solat baru tahu, mako solat makmum soh. Sebab dio panggil solat muktamilatul arkan, iaitu semaye hok cukup rukun belako. Dan dio sakni tidok tahu, rufi'a an ummatil khata'u, tidok dikiroke saloh pado umat aku, al khata'u tersaloh, wan nisyan dan lupo, wa mastukrihu alaih, dan bare hok yang ustukrihu alaih, bare hok yang dipakso. Mako hok ni ni ore panggil bendo hok yang tok tahu. Sebab tu buleh soh. Dan semaye makmum, imam keno, apo ni, ime sakni tu, iaitu ime keno semaye semulo, keno i'adah lah. Tapi ime ni keno ime semaye tok soh. อัสสลามุอะลัยกุม อุสตาซ ขอถามว่าคนที่เอารูปต้นไม้ที่มนุษย์ตัดให้เป็นชื่ออัลลอฮ์มาโพสต์ว่า ซุบฮานัลลอฮ์ มาชาอัลลอฮ์ ให้คนกดไลก์กดแชร์แบบนี้ ทำได้ไหมครับ Neh, iaitu ore buat, nah, เอารูปต้นไม้ pohon kayu hok tubik gamba Allah, Allah sakni tu, untuk ore sakni tu กดไลก์กดแชร์. Nah, กดไลก์กดแชร์ buleh ke dok? Jadi, ore panggil, Kito nok wi ore kok lain kok ce ni, wak ore ado hati denge Tuhe, kecek mudoh-mudoh situ. Dan Allah ni, dan Tuhe ni wajib dah kito keno sebuk. Banyok ke sebuk, pah tu pulok kito jugok keno membesarke Allah. Dan namo Allah ni syiar-syiar Allah. Wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Itu tu tando ore membesarke syiar Allah, bang ado perasae. Kito bendo kebaike kito kok like yo. Wi ado hati kito. Nah, makno tu kito sokong bendo tu dan kito jugo ado hati bendo tu, mako itu baik, perkaro yang baik. Nah, jadi kito buh Allah sakni tu untuk nok wi ore kok like, kok share gapo semuo tu molek. Molek lah kerano kito nok sebar namo-namo Allah, nok wi ore ado perasae kepado Allah Subhanahu wa Taala. Yo takdok bohong gapo, yo takdok royak kato jadi sendiri pun, yo buh ramai tu. Mako ore pun pakat kok like, kok share. Mako takdok gapo bendo tu. Sayo lah, sayo dapat gitulah. แม่ใหญ่เราที่เป็นกาเฟรตกน้ำละหมาดไหม ด็อกเตอร์ Tok tuo kito hok jadi kafir. Neh, hok jadi kafir ni jatuh ke dok wuduk denge kito? Ayoh kito deh. Tok tuo kito. Tok tuo kito Mohon maaf. Tok tuo kito hok jadi kafir ni sayo tok tahu deh, nanti sayo nok tengok semulo lah. Asalnyo hok Tuhe sebuknyo iaitu hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul wa akhawat wa, apo ni, wa banatukum, wa akhawatukum wa banatul akh, banatul ukht, wa ummahatukum allati arda'nakum, wa akhawatukum minar radha'ah, wa ummahatu nisaikum. Kalu kiro sungguh Tuhe takdok royak situ kato Isle ke gapo, takdok royak. Tuhe royak kato, mok tok tuo kamu, tok tuo kamu. Yo royak gitu. Tok kiro tok tuo kamu, mako tok tuo kito sakni tu kafir. Cumo kalu nanti sayo nok tengok semulo lah. Nok tengok semulo deh, mohon maaf. Mujur lah tanyo sakni. Mujur tanyo sakni deh. Molek lah. Nanti kito nok tanyo, nok capture taruh. Pah tu pulok nok kito tengok deh, insya-Allah sayo ake tengok. Nah, kalu kiro kok, tapi tok soh kiro lah, kito tok cerak. Inna dhanna la yughni minal haqqi syai'a. Zan tok jadi deh. Kito keno tengok lagi kitab. บาบอครับ สิฟัตมุสตาบิฮาต เราควรยึดการแปลแบบใดครับ Deh. Ayat mutasyabihah. Hok ni nyo, kito nok terjemoh beloh mano? Iaitu kito terjemoh, buleh kito terjemoh, apo ni, denge ditakwilke. Biaso kok terjemoh buleh tapi ado tafsir tepi tu, biaso gitulah. Ore terjemoh tu gitu. Terjemoh tange, pah tu yo kane ado วงเล็บ kodrat, yo gitu. Neh, kito keno terjemoh gitulah. Kerano takut ore, apo ni, buat keliru ke. Sebab tu, dah, bilo terjemoh sakni nyo, kito terjemoh sebut sifat Tuhe, mako kito kane situ kodrat, yadullah contohnyo, mako makno kodrat. Makno gitulah. บาบอ เงินแม่หาย 4,000 จะทำยังไงให้ได้เงินคืนครับ Bendo ni ni deh. Tok soh duk tu gapo doh. Deh, duit habih sakni tu keno curi hile, mako kito keno mitok doa, mitok Tuhe gati duit sakni. Rezeki hok yang lain. Mitok situlah. Mitok Tuhe bagi rezeki hok yang lain pulok. Tuhe sebut, "Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha." Tuhe tok batalke sesuatu, melainke Tuhe gati yang lain pulok lebih baik. Deh, atau samo denge tu atau lebih baik. Jadi kito ni belalah deh. Apabilo kito hile, nok gi cari apo hok tu doh, doh hile doh, payoh doh nok temung tu. Tapi nok gi usaho tu buleh. Nah, tu. Ado lah hok demo duk buat. Kalu takut ore curi kok nok wi demo hata kelik tu. Ayoh sayo dulu yo suruh wak baco di pasir. Bacolah no. Baco sebut, iaitu, "Innaha in taku mithqala habbatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fis samawati aw fil ardi ya'ti bihallah, innallaha latifun khabir." Nah, makno dionyo, innaha, jiko ado sesuatu sakni, In taku mithqala habbatin min khardal, jika ada sesuatu besar sebiji sawi, ada di langit atau di bumi atau dalam batu, apa saja, ya'ti bihallah, Tuhan datangkannya. Baca ayat tu banyak. Babo sayo dio royak kalu ore curi bagi kito ko, ha, baca pasir kito sapu. Tabur ko tu kalu ado ore curi lalu ko tu, insya-Allah dio kato, nah, ore tu akan beraso nak hata kelik tu, kito tak pastilah, wallahu a'lam. Cuma ko, tapi sebenarnya kito minta rezeki yang lain pada Allah. Tuhan sebut, "Nahnu narzuquhum wa iyyakum." Dan apa ni, Tuhan sebut ke, "Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab." Tuhan yang memberi rezeki dengan tidak kira-kira. Maka kita rezeki saat ni ya, kita minta Tuhan gati hok lain lah. Dah. Dan insya-Allah dah, sapa-sapa masuk tu กดไลค์ กดแชร์, lepas tu pula, kalu sapa nak kherak untuk bahagian dakwah Majlis Agama Islam, boleh 0541216953 dah, Bank Islam. Ha, namanya Kemakan Islam Jala. Dah, bolehlah kalu sapa nak kherak sikit banyak. Ada satu lagi masalah di tengah. Saya sedang main Facebook, ada dua ustaz Malaysia. Satu ustaz dia kata haram cabut rumput di atas kubur. Satu ustaz lagi, apa ni, satu ustaz lagi dia kata tidak haram. Saya minta tolong ustaz jelas kerana semua ustaz saya hormat. Terima kasih. Masalah cabut rumput di atas kubur ni masalah khilaf ulama. Likulli wijhatin huwa muwalliha fastabiqul khairat. Bagi tiap-tiap tu ada pandangannya. Dah, ada wijhah, ada benda yang dia beralasan. Maka kita tak perlu kepada kata semua kedua-duanya betul. Hok yang kata haram pun betul, hok yang kata makruh pun betul. Semua kedua-duanya betul. Cuma hok yang kata makruh ni sebab gapo? Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi. Nah, hok Tuhan sebut, wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi. Walakin la tafqahuna tasbihahum. Tidak ada sesuatu melainkan bertasbih dengan memujikan Allah. Nah, tetapi kamu yang tidak faham. Maka tiap-tiap perkara yang ada atas kubur dia bertasbih. Semua benda, yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Bagi ada langit bumi semua bertasbih pada Allah. Bila semua ni bertasbih, maka pada ketika tu kita gi buai rupuk, membawa pada tidak ada tasbih. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika lalu dengan dua kubur, yang Nabi beloh pelepoh dan Nabi cocok masuk di kepala dia. Nah, maka Nabi kata, mudah-mudahan diringankan dari kedua-duanya akan azab. Pada ketika tu, maknanya kerana pelepoh tu masih bertasbih kepada Allah. Dari di situlah ulama kata, hok tak boleh cabut itunya. Nah, kerana bertasbih saat itu makruh, kata setengahnya haram, itu saja. Nah, maka hok yang mana kedua kata tu kena belaka. Hok yang kata tak, benda khilaf, tak, jangan ada masalah. Benda khilaf ulama, kita tak ada kena duk berasa, ai, hok ni tak kena, ni kena. Semua ulama-ulama Malaysia tu ulama-ulama yang ada ilmu dah. Mereka ulama, mereka pula ada alasan. Maka cukuplah, kita tak perlu orang Islam gi duk ambil isu benda kecil-kecil kita membesarkan. Tak perlu, tak perlu. Dah, orang kata haram tu ada nas dia, orang kata makruh ada, benda khilaf. Tak ada masalah. Yang penting fastabiqul khairat, kena buat kebaikan. Jangan duk buat benda yang tak baik. ละหมาด fardu อ่านซูเราะห์ ดูจากหนังสือในขณะละหมาดได้ไหมอาจารย์ Kita tengok Quran ketika kita semaye boleh ke dak? Jawabnya boleh. Jawabnya boleh. Siti Aisyah radhiyallahu anha suruh maula dia semaye tarawih, semaye qiyamul lail, dah pegang mushaf. Maka pada ketika tu menunjuk bahawa boleh. Cuma dalam mazhab ulama mazhab Syafi'i, iaitu kita ni bila kita semaye ni, kita tak boleh gerak lebih daripada dua kali, ke gerak tiga kali kira ke banyak. Sebab tu bila kita pegang Quran, hendaklah kita jaga gerak saat ni lah, harakat. Kasratul harakat tubtilus salah. Banyak ke gerak saat ni membatalkan semaye. Sebab tu kita pada ketika tu kita kena jaga, takut apa ni orang panggil, apa ni, banyak-banyak gerak tu jelah. Assalamualaikum, bapa, malam Lailatul Qadar ada tanda-tanda atau malam 10 akhir Ramadan? Male Lailatul Qadar, iaitu khilaf ulama, ado setengoh kato male autar, iaitu male 21, 23, 25, 27, 29. Dan kato setengohnyo 10 akhir, semuolah buleh ditanggungkan. Dan kebanyoke ulama kato male 27 lah. Nah, mako ado tando gapo? Tando pagi tu naik matohari, deh. Ceroh cumo tok pancar, ore panggil deh. Ha, gitu. Adolah tando-tando dio lebih kure lah. Cumo kito ni Tuhe tokse wi kito tahu. Kerano Tuhe nok supayo kito dapat amalke semuo 10 male. Bilo kito amal 10 male semuo, nanti kito ake dapat semato doh male Lailatul Qadar. Salam babo. ไม่มีน้ำละหมาดถือจับ อ่านซูเราะห์มัจมุได้ไหม Masalah hok kito nok pege Quran, nok pege kitab hok ado Quran dale semuo sakni tu, buleh kito pege kalu kito takdok wuduk, sekiro dale kitab Quran sakni tu tafsir lebih banyok atau baco-baco yang lain, kalu duk dale kitab majmuk sakni nyo, contohnyo, baco-baco yang lain lebih banyok pado Quran, mako pado ketiko tu buleh kito pege majmuk soghir, hok kito wak amal tu lah buleh. Salam babo, เมื่อพ่อแม่เรามีการตำหนิ พูดถึงคนอื่นในทางไม่ดี เราได้ยิน เราเป็นลูกสามารถห้ามพ่อแม่ได้ทันทีไหม นอกจากได้นึกในใจ ขอให้อัลลอฮ์อภัยแก่พ่อแม่ด้วย Apabilo ayoh kito atau mok kito sakni tu gi kato ko ore atau tuduh ore dan sebagainyo, mako kito nok buat balah mano? Kito sebenarnyo Tuhe suruh kito, dok. Tuhe sebut dale Quran nyo, iaitu, nah, وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم. Jiko dio pakso engkau di atah buat sesuatu, supayo engkau syirik denge Tuhe lah, bare yang tidok ado hubunge denge ilmu, فلا تطعهما, mako jange taat. Keduo lah, jange taat. وصاحبهما, dan keno bergaul, sahabat, maknonyo buat baik kepado duo bapok. Jadi duo bapok kito ni kalu kito nok tegur, nok tegur baik. Jange kito tegur hok yang dio buat wi beraso. Sebab wajib kito keno tegur denge tegur hok yang baik sekali. Tuhe sebut, وقل لهما قولا كريما. Keno kato denge perkatae yang mulio. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. Dan kito jugo keno rendoh diri. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Dan kito keno berdoa duo bapok. Sebab duo bapok dio besar sangat. Dan kito keno mulioke dio. Doh, Tuhe sebut banyok ayat-ayatnyo. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا. Tuhe suruh bendo baik jugo. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. Suruh baik jugo. Nah, apo ni, حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا. Dan sebut oleh surah Luqman, ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين. Semuo, sebab tu kito keno buat baik duo bapok. Cari jale yang baik. Kalu napok kato yo duk kecek kan, nanti royak semulo sekali lagi, tak apo. Nanti royak selepah pado tu pun tak apo. Yo tanyo dio, sungguh ko mok keno buleh kato ko dio. Doh kecek denge perkatae yang baik betul-betul lah. Denge ayoh ibu ni tok buleh doh. โรงเรียนให้เด็กตามจำนวนที่กำหนด หากไม่หาจะถูกหักค่าตอบแทนจำนวนต่างๆ การหักนั้นเป็นการซอเลมไหม ด็อกเตอร์ Deh. Sekoloh ni, sekoloh agamo ni suruh cari budok. Bilo tok buleh budok sapa tempoh atau tok sapa, nah, pelajar sakni tok sapa hok yo nok, mako dio potong gaji contohnyo. Adokoh molek zalim? Jawab yang gini, ore panggil, sebenarnyo sekoloh ni yo keno wak คุณภาพ. Deh, keno wi jadi kualiti. Bilo kualiti, ore mari sendirilah, tok keno duk cari pun. Tapi bilo takdok kualiti sakninyo, gi duk potong duit ore mengajar, duit gapo, sebenarnyo bendo tu tok molek lah. Kalu kiro tok molek. Nah, sebab rezeki ni hok Tuhe belako. Kito dok potong hok ore, dok gapo hok ore tu tok oleh benar lah. Cumo yo sekoloh yo ado di segi pengurusan. Segi pengurusan saat ni yo ado ข้อตกลง dio, 1, 2, 3, 4. Maknonyo ni demo nok mari sini keno pakak-pakak, mugo sekoloh ni sikik yo ke pelajar, mako keno pakak lah, kito sene demo sene, demo susoh kito susoh, demo tu kito keno potong. Deh, gaji kalu tu kito potong jugo sendiri. Deh, semuo tu keno buat denge adil lah. Deh, keno buat denge adil dan denge sukarela dan suko denge, neh, keno ore panggil ado apo ni janji ke apo semuo lah. Neh, dan kito keno ta'awun, keno pakak tulung lah denge sekoloh lebih kure. Keno pakak nok kijo bagi tepak. Sekoloh buke kayo sangak, mako perlu pado pelajar. Mako kalu yo takdok pangkak langsung pun kito takdok cari pulok. Mako sekoloh takdok budok pulok. Tue nok wi gaji tok leh. Nah, bendo mak takar saat itu. Nah, وأمرهم شورى بينهم, mako uruse kamu tu keno mesyuarat lah. Lepah tu pulok, nah, ado sebut ke Nabi sebut, وأنتم أدرى بدنياكم, kamu lebih tahu tente masalah dunio kamu nok burihan, nok menguruske belah mano. Cumo keno ingak balik sekoloh sendiri keno ingak jugo. Sebab ambik harto ore tok leh, ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. Lepah tu pulok nok make harto ore tok leh, cumo balik ore jugo duk kijo pulok keno timbe raso jugo. Yo duk situ. Sebab tu caro terbaiknyo keno, kalu yo mari tolong gapo semuo siap deh, mako pado ketiko tu kito ado cuai, ado hok, ado sit hok yo lah, lebih kure gitu. มีคนถามว่า ค่าหนังสือนิกาะห์ที่มัจลิสคนละเท่าไหร่คะ Deh. Hok surat nikoh saat ni berpandang kepado surat nikoh ni keno taruh lamo. Deh, surat nikoh keno taruh berpuluh-puluh tahun sebab di majlis, samo ado majlis Naro, Taning, Jala, kito taruh sapa ke 30 tahun, 40 tahun. Mako pado ketiko tu, nah, keno bayar lah. Dan bayar ge saat itu bil ma'ruf, denge bendo hok sesuai, hok layok lah. Dan nikoh buke banyok kali, sekali yo ore nikoh lamo-lamo sekali. Mako majlis ambiknyo iaitu 2,000 sajo. 2,000, nah, suruh tok ime bayar, tok ime keno gi bayar jugo pado majlis. Dan ado sikik lah sumbange pado tok ime saat itu. Ha, lebih. Lepah tu ado jugo keno bayar kepado majlis katik go surat saat itu. Jadi dio lah ni nyo, kalu nikoh ado wali, kok kapung ni 2,000, takdok wali, nah, di majlis 2,500. Kiro tok maha, di Malaysia 200 yo. Supo yo lebih kure yo. Sebab tu, kito ni tok soh duk jadi masalah lah. Deh, majlis ni kito keno ingak, atau majlis ni sayo duk kijo majlis. Majlis ni puok kito ni takdok kiro mano kali. Sebab duk gi kijo tu lebih banyok pado hari kito gi. Hok kito buleh kijo 2 hari. Hok lagi tu duk gi sebab tu lah jugo. Ado takdok gaji apo kali. Sebab gaji tetap takdok kali. Nah, lepah tu duk buleh wak kertah, bayar api, bayar gapo gitu. Kalu puok-puok kito takdok tulung ke, mako takdok duit lah kecek mudohnyo. Ha, sebab tu rego nikoh saat itu 2,000. Biaso nikoh tamada lah. Kalu nikoh takdok wali tu 2,500. Itu sajo. Dio bagi biaso ko ahli jate 1,000, tino 1,000. Assalamualaikum Abah, assalamualaikum Abah. Yaklah cakap samo-samo. Tanjung Mas, Suara Jelas. Kenapa selepas nisfu Syaban tak boleh puasa bagi orang yang tak pernah puasa sunat sebelumnya? Sebab gapo tok buleh poso lepah nisfu Syaban? Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Idza intasafa Sya'ban," apabila lepah setengoh Syaban, habih nisfu Syaban, sapa setengoh doh, "fala tasumu," mako jange kamu poso. Nabi tok se wi kito poso doh, nanti tunggu poso bule Ramadan. Itu sahajo doh. Sebab Nabi sebut, Nabi lare. ชอบฟังบาบอ ตอบคำถามได้ดีมาก ชัดเจน Terima kasih. Salam Babo. Batu, oh, Batu Mah apo ni? Oh, kok cang ชัดเจน tak apo. Babo, apo kato makno warahim? Deh. Makno warahim. Warham. Warham tu makno naklah rahmah. Deh, itulah. Salam Aboh, ละหมาดในห้องน้ำได้ไหม Nok semaye dale jambe. Semaye ni asalnyo tu keno semaye di masjid. Kalu ore jate. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, salatul jamaah afdal min salatil faz. Semaye jemaah lebih baik daripado Semaye sore bi 27 darajah, 27. Dan Tuhe sebut, "Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir, wa aqamas salah, wa ataz zakah, wa lam yakhsha illallah, fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin." Ore hok yang imarah masjid tu ore berime pado Allah dan hari akhirat, ore mendirikan solat, dan ore berikan zakah, dan tidok takut melainkan Allah. Dan ado sebut Nabi, ado Tuhe sebut ke, "La masjidun ussisa 'alat taqwa min awwali yaumin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu." Dale masjid tu ado rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Ado ore hok yang nok suko sucike hati dio dale masjid. Maknonyo asal semaye masjid. Lepah tu semaye mano lagi? Buleh disemaye di mano-mano pun di bumi. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Ju'ilat lil ardu masjidan wa tahura." Dijadikan aku bumi saat itu masjidan wa tahura, masjid dan tempat suci. Semaye dale jamek, semaye jamek ni makruh. Itu sajo. Nah, keno cuci lah, keno cuci baru buleh semaye. Ibrahim Janja, ya, samo-samo. ป้าบอกครับ sifat mutasyabihah เราสามารถแปลตรงตามตัวได้ไหมครับ เช่น yadullah เราแปลว่ามือของ Allah. Kito terjemoh gitu buleh ke dok? Terjemoh tange Tuhe. Terjemoh serto kito iktikad bahawo Tuhe sakni tu maha suci daripado serupo denge makhluk dan murad denge tange sakni seroh Allah, tak apo tu. Nah, tak apo. Nah, gitulah. Cumo bilo kito sebut, kito buleh sebut tange Tuhe, tange gapo, kito sebut buleh, ado apo lagi. Nah, cumo bilo kito masuk dale ayat sakni tu, halusinyo tak buleh lah. Situ yo. Sebab Tuhe sebut, "Huwallazi anzala 'alaikal kitab minhu ayatun muhkamat." Di antaro Quran ayat-ayat muhkamat. "Wa ukharu mutasyabihat." Dan hok yang lain ado mutasyabihat. "Fa ammal ladzina fi qulubihim zaighun." Adapun ore hok yang condong turut, nah, ado dale hati tu condong pado kesesate, mako dio turut ma tasyabaha minhu ibtigha'al fitnah wa ibtigha'a ta'wilih, kerano nok timbulke fitnah dan nok cari takwil. กัญชาหุกมเหมือนกับเหล้าไหม Nah. Ganjo ni apo ko hukum? Ganjo ni hukum serupo nge arok ke dok? Dio memabuk, kullu muskirin haram. Tiap-tiap bendo mabuk sakni tu haram. Mako ganjo sakni mabuk, dio buat wi kaye mabuk. Mako pado ketiko tu hare. Bilo hare sakni hukum serupo arok. Sebab Tuhe sebut, "Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali syaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun." Keno jauh daripado arok. Nah, mako dio, hukum dio serupo yo, serupo yo. Perkaro yang mabuk, perkaro yang mabuk. Assalamualaikum, มีคนเคยให้เงินเราเพราะ เพราะจำเป็น และเขาก็ไม่ได้บอกด้วยว่าให้จ่าย อยากรู้ว่าเราต้องคืนเงินให้เขาไหม ถ้าต้องคืนเราจะทำยังไง เพราะไม่รู้จะติดต่อเขายังไง เขาอยู่ไกลมาก Ore sakni tu ado wi kepado kito, nah, wi duit kepado kito. Sebab kito terpakso lah. Nah, yo pun tak dok royak kato wi berte ko wi gapo ko tu ko ni. Nah, bilo dio tak dok royak wi berte, kiro hok sah panggil hibah. Dio wi sajo-sajo doh tu. Kalu berte keno royak. Dio wi sajo. Nah, mako tidok gak kito nok cerak, keno tanyo dio lah. Kalu kito beraso kato raso pelik gak, mako kito tanyo dio. Bilo tanyo dio sakni tu, dio royak gak. Kalu kato berte, kito bayar. Nah, falyu'addil ladzi tumina amanatahu walyattaqillaha rabbah wa la taktumus syahadah. Bilo ore wi kito, wajib kito keno bayar kelik. Kito berte sakni tu. Kalu dio kato wi, mako tak keno bayar doh. Nah, lepah tu kito nok wak lagu mano? Lah ni mudoh sajo. Kito hubung lah. Nah, yo duk jauh pun kito hubung telefon gapo semuo. Buleh insya-Allah, lewat Facebook lah. Nah, buleh. ป้าบอกอยากถามว่าพ่อเลี้ยงกับแม่เราแยกทางกัน แม่เราได้แต่งงานใหม่ แต่พ่อเลี้ยงไม่ได้แต่ง แต่เราลูกเลี้ยงผู้หญิงมีครอบครัวและมีลูก แต่ เริ่มเลือกอยู่กับพ่อเลี้ยง ไม่ได้อยู่กับแม่ เพราะแม่ได้มีสามีใหม่แบบนี้ได้ไหม Dah. Ha, kito duk ngan pok tiri, takdok duk ngan mek dok. Dah, mek kito gi belaki ngan ore lain, duk ngan ore lain. Dah. Mako kito pun takdok duk ngan mek kito, duk ngan pok tiri buleh ko dok? Pok tiri sakni tu apobilo dio tido ngan mek doh, mek kito doh, mako iyo jadi mahram kito, buleh duduk. وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن. Dan anak-anak tiri kamu hok yang ado di rumoh kamu, hok yang kamu dah setubuh dengan isteri-isteri kamu. Ngan mok dio lah. فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم. Kalaulah kamu takdok setubuh, mako tidok, tak leh lagi. Deh, buleh nikoh ngan anok, mako jadi pok kito lah dio nyo, pok tiri ore panggil. Yo, tepuh dio, tak batas mah, yo tak leh nikoh ngan dio. Kito nok duk ngan dio, takdok masalah. Yo buleh duk. Deh. Salam Babo, soale satu. Ketika buang air besar keluar cacing, separuh tak sempat tarik keluar dan ia masuk semula. Soalan kedua, kita basuh termasuk jari dalam lubang dubur sedikit tanpa sengaja, adakah batal puasa? Bendo ni iaitu holo jari ni, yo dubur ni buleh masuk sekadar tepak yo buko tu sajo. Bilo yo buko, kito nyetok yo buko banyok tu, yo basuh banyok tu. Kalu kito ke holo jari masuk, mako pado ketiko tu batal. Dio batal. Air hok kito duk basuh tu yo tak apo. Duk basuh masuk tu ru, ru, ru tu masuk jerak kito tak ado masalah tu. Kerano hok tu darurat tak leh wak gapo doh tu. Tu kito keno basuh. Lepah tu cacing. Cacing sakni tu masuk semulo. Tubik doh, lepah tu masuk semulo, adokoh batal puaso? Oh, hok ni sayo tak tahu doh. Nanti sayo nok tengok semulo. Molek, sayo nok tengok semulo. Masalahnyo iaitu kalu cacing tubik, doh masuk sekerak, tubik masuk pulok, adokoh batal puaso? Nah, ha, yo batal puaso ni masuk sesuatu, وصول عين إلى الجوف. Sesuatu masuk. Kalu kiro kok batal deh. Ha, tapi tak apolah, kito tak leh gamok bendo ni, kito nanti tengok dulu dale kitab fiqh. อัสสลามุอะลัยกุม Abo เราอ่านกุรอานในโทรศัพท์ได้ไหม ถ้าได้เราต้องมีน้ำละหมาดด้วยหรือไม่มีได้ไหม Kito baco Quran dale smartphone deh, dale โทรศัพท์, dale smartphone, dale app, buleh dok keno ambik wuduk? Tak keno ambik wuduk. Tidok keno ambik wuduk, sebab ore tidok kiro, tidok dinamakan mushaf. Quran, Quran, tapi tidok dinamakan mushaf. Hok tak leh tepuh sakni tu mushaf. Nah, hok tak buleh kito tepuh mushaf, لا يمسه المطهرون، لا يمسه إلا المطهرون. Ha, tak buleh sentuh melainke, iaitu bersih suci tu, iaitu mushaf. Mushaf ni iaitu gapo? Kalamullah. Ado sebut iaitu kato-kato Tuhe. المنزل على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Hok turun di atah Nabi kito, المعجز, hok jadi mukjizat. المنقول بالتواتر, hok dinakal dengan mutawatir, المكتوب بالمصاحف, hok ditulih dengan mushaf. Sebab tu hok tulih mushaf, المبدوء بسورة الفاتحة، المختوم بسورة الناس, hok mulo dengan surah Fatihah dan disudahi dengan surah An-Nas, المتعبد بتلاوته, hok ibadatkan dengan baco. Sebab tu mako hok ni tidok dikirokan mushaf. Dio panggil app Quran, tapi buke mushaf, dio keno duk di mushaf. مكتوب بالمصاحف. Mako hok tu, hok tak buleh kito nok sentuh. Ulamo fatwa-fatwa sebut gitu. Dale app tak apo, tak ado wuduk pun. Wallahu a'lam. อยากทราบว่า ถ้าเรายังไม่ทำอากีกะฮ์ แล้วเราจะทำอากีกะฮ์ลูกเราได้ไหม Nah, kito tak ado wak akikoh lagi. Kito nok wak akikoh anok kito buleh dok? Buleh buat. Kerano akikoh anok kito dio sunat apabilo sapa hari ke-7 atau hari 14 atau 21, dan sapa sunat kito buat sapa dio baligh. Nah, lepah doh baligh, seroh pado dio sendiri doh, habih doh waktu untuk kito nok buat untuk dio. Kito tak buat, tu soal kito. Anok kito disunatkan apabilo kito dapat anok, kito bersyukur pado Allah Subhanahu Wa Taala dengan kito berakikah. สลาม Abo ที่ทำงานมี มาเล่นมานอน แล้วเราจะทำยังไงครับ Tepak kito kijo tu ado anying, ado gapo mari duk main. Kito keno beringat. Jange tepuh nge dio, yo basoh. Bilo tepuh dio basoh, mako wajib kito keno basuh. إذا ولغ الكلب إناء أحدكم فليغسله سبع مرات، إحداهن بالتراب. Keno basuh tujuh kali bilo anying. Lepah tu nok wak apo tak leh. Nok wak apo tak leh, keno basuh. Kerano hadis sebut lah tu. Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh basuh bilo keno anjing. Ha, keno ingat lah kito duk tepak lah tu. Ha, deh. Keno ingat situlah. ถ้าเราปัสสาวะไม่ออกแล้วไม่ทัน ละหมาดมักริบได้ไหม แบบนี้ แล้วเราไปชดละหมาดแทน เพราะไม่มีสมาธิในการละหมาด ถ้าเราปัสสาวะไม่ออก แล้วไม่ทันละหมาดมักริบ Ha, keno kencing lamo terlalu. Neh. Ha, kencing lamo ni sayo pun tok tahu sebab gapo tu. Tapi kalu salsal baul, salsal baul, ore panggil duk tubik cerek-cerek sokmo tok habih sak ni tu, wajib kito keno baruk deh. Ha, tudung denge kain gapo kito baruk bersiap, pakai, lepah tu apabilo masuk waktu wajib kito ambik semaye, lepah tu kito semaye lalu. Deh, hok tu nok semaye lalu. Hok tu caro dionyo kalu salsal baul ore panggil duk tubik sokmo. Adopun taksub sapa kato dari qada, tok leh. فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Semaye ni, yo waktu dio ado. Mako pado ketiko tu tok buleh kito nok tangguhke semaye. Wajib kito semaye walaupun kito duk tubik sokmo, kito dikiroke serupo denge istihadah. Serupo ore tino tubik daroh sokmo, dan serupo salsal baul duk tubik sokmo, mako kito keno ambik ทิชชู่, ambik gapo sak ni, tutup gapo semuo, baruk bersiap. Bilo masuk waktu, mako kito ambik wuduk lalu, mako kito semaye. Keno semaye fardu. Lepah dah tu kito semaye siap doh. Ha, hok sunat buleh nok semaye baco Quran pun buleh. Ha, lah tu. Adopun sengajo kito tok se semaye, tok buleh. บาบอครับ คนที่ฟาซะห์นิกาะห์ จะกลับมารอเญาะได้อีกไหมครับ Yo fasakh nikoh ni namo, kalu lah kito gi di majlih. Fasakh nikoh tu kalu lah jatuh taklik, ado so panggil tiap-tiap tok laki. Ore apabilo akad nikoh lepah suruh baco taklik, tok ime suruh baco taklik. Iaitu janji nge bini, kalu tak dok duk sekali dio 4 bule, lebih 4 bule, atau menyakiti dio lah, ado lah lebih kure syarat-syarat. Dio mengadu majlih, majlih terimo, jatuh tolok. Mako tu tidok dikiroke fasakh ore panggil. Bilo buke fasakh, mako pado ketiko tu dio jatuh tolok. Bilo jatuh tolok, bilo jatuh tolok, mako bilo jatuh tolok saat ni tu, kito buleh rujuk dale duk dale edoh. Cumo kito keno gi mitok izin kepado bini dulu. Kerano ore hok gi rujuk, apo ni, nok rujuk keno mitok izin dulu, kerano kito janji lah tu. Kalu kito tok mitok izin dio, jatuh pulok sekali pulok. Keno mitok izin bini dulu. Situ deh. Lepah kemudie, kalu fasakh yang keduo, fasakh nge tok kadi, fasakh diri, mako hok tu tok leh rujuk, yo keno nikoh semulo. Neh. Ha, tu fasakh keno nikoh semulo. Ha, cumo bini tu, ore panggil, dio tok leh nok nikoh ore lain, keno istibra atau panggil edoh jugo, tigo edoh jugolah. Ha, cumo tok laki nok rujuk tok leh. Ha, kerano ore panggil dio fasakh. Lah tu. Ado apo hukum ni, dio nok tanyo ni, iaitu kalu ado ore Isle kito, pah gi nikoh nge Siye, takdok nikoh, takdok tu gapo. Neh, takdok. Dio takdok nikoh secaro yang soh. Lepah tu pulok gi duk nge Siye, duk serupo nge ore Siye lah. Lepah tu kito panggil dio Siye, Siye, tak apo tu. Neh. Ha, kerano takdok, ore panggil yo takdok dihormati doh yo tu. Yo, kerano yo, dah, yo tu doh ore panggil. Ha, mako tu takdok apo tu. คนละหมาดผู้หญิงควรอ่านระดับเสียงแค่ไหน เบาดังแค่ไหน Yo semaye sakni tu, iaitu bilo kito semaye munfarid, semaye sore deh. Ore tino nyo baconyo tu sekadar denga kito yo. Deh. Ha, melainke kito samo kito tak apo, buleh dio tu ime baco derah sikit tak apo. Ha, samo puok tino sajo ore panggil. สลามครับ บอกมีคนมาขอลูกสาวเรา แต่แม่ยายไปบอกคนมาขอลูกเราในเรื่องเสียหาย พูดในเรื่องไม่ดีให้เขาฟัง เพราะเขาเกลียดเรา Apo hukum แม่ยายแบบนี้ ช่วยอธิบายหน่อย Tok tuo kito ni, ore mari mitok anok kito. Tok tuo kito ni duk royak. Deh, duk royak bendo tok sungguh kepado ore. Mako hok ni tok buleh. Sebab Tuhe sebut, "ولا تلمزوا أنفسكم." Jange maluke ore. "ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان." Tok leh gela ke. Tuhe sebut pulo, "ولا يغتب بعضكم ولا تجسسوا." Jange duk cari hok ore. "ولا يغتب بعضكم بعضا." Jange ngupak setengoh atas setengoh. "أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه." Neh, ha, tu ngupak tu tok leh. Duk kato gitu gini tok leh. Mok pok tok leh nok ngupak ke anok. Nok ngupak tok leh ke pok, mok pok. Yo situ. Yo supo yo hok ni. Ni sapo hok jadi sayo langga lakoh soale sakni tu, ha, mitok. Kat pukul 10 deh, mulai naik. Hok langga ni sayo mitok tulih semulo deh, kerano sayo gi katuk sakni tu yo ile, yo ile deh. สลามครับ เรารับซื้อทุเรียนปีละครั้ง แล้วมีรายได้ต่อปี 2-3 แสน อยากรู้ว่าต้องจ่ายซะกาตไหมคะ Yo, kito meniago, mako apabilo meniago ni wajib kito keluar zakat. Neh, cumo nok wajib zakat ni keno sapa haul, sapa nisab. Yo keno sapa setahun. Pah beli ช่วงเวลา, panggil ช่วง tu, yo kito beli doh takdok sapa setahun. Nah, mako duit sakni wajib keluar zakat dok. Bilo kito ambik duit sakni, kito meniago siap, kito sipe, tok sapa setahun lagi tok keno keluar. Tapi duit tu kito duk taruh sapa setahun, wak modal pulo, mako wajib kito keluar. Bilo duit jadi duit sipe panggil. Ha, lah tu. Tapi bersedekoh tu molek lah. Nah. Pandangan ustaz manhaj salaf. Manhaj salaf, yo ado khalaf dan salaf. As-salafus salih ni, iaitu pertamonyo manhaj salaf tentang ayat mutasyabihah, iaitu pertamo sekali mereko tanzih Allah Subhanahu wa Taala, mensucikan Allah daripada perkara yang tak layak dengan Allah. Mereko iktikad laisa kamitslihi syai', Tuhe tak serupo dengan sesuatu, wa huwas sami'ul basir, Tuhe Maha Mendengar Melihat. Dan murad dengan ayat-ayat mutasyabihah tu, mereko seroh kepado Allah Subhanahu wa Taala bulat-bulat. Mereko amirru bila kaif. Nah, mereko lalu baco sahajo. Takdok kaifiat, takdok. Nah, mereko seroh pado Allah bulat-bulat. Itu salaf. Khalaf tu takwil. Nah, mako keduo-duo sakni tu, semuo-semuo sakni tu, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Adopun gi pege zohe, mako hok tu buke salaf. Pege zohe betul buke salaf. Hok ni bendo tidak dibuat oleh salaf dan khalaf. Nah, hok demo duk buat lah ni pege zohe, hok tu buke salaf. Deh, buke salaf. ลูกไม่อะกีกะฮ์ ลูกไม่อะกีกะฮ์ที่บาปไหม อยากทำแต่เงินไม่ค่อยพอ Akikoh ni sunat muakkadah. Bilo sunat, kalu kito tak wak, tak doso. Sunat-sunat tu ma yuthabu ala fi'lihi, bagi diberi pahala di atas buat, wala yu'aqabu ala tarkihi, dan tidak doso di atas tinggal. Tu sunat. Dah tak ado apo. Nanti ado duit. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Tuhe tak ado tuntut melainke ado luas. ก็บอก ให้เงินคอร์รัปชันเพื่อให้ได้งานทำ เงินเดือน แต่ละเดือนถือว่าเงินบาปไหม หรือบาปเฉพาะเงินที่ให้ครั้งแรก Yo berdoso ketiko kito wi rasuah kali mulo-mulo tu sahajo. Bilo kito buleh kijo doh, tak ado doh. Neh. Ha, kerano hok tu kito kijo, panggil kito buat. Buke kito ambik duit free, kito kijo doh. Hok tu ore gaji kito di atah kito kijo, buke di atah rasuah sani. Hok rasuah mulo-mulo tu doso. Tu pun kalu buke hok kito. Ore panggil kito bayar, tapi buke hok kito. Tapi kalu hok kito, hok kito, kito lepah belako doh. Perikso pun lepah, lepah belako doh. Tapi dio nok duit, tak wi duit yo tak wi. Mako ketiko kito rasuah tak doso ketiko tu. Ore hok, nah. Kerano gapo? Kerano hok tu hok kito doh pangkak sani. Cumo yo dio tak se wi. Nah, mako kito bayar, hok tu tak doso. Kerano itu buke rasuah. Nah, ha, rasuah tu apo ni, tak apo hok tu. Kerano gapo? Kerano hok tu sebab takrif rasuah tu, قيام شخص أو مؤسسة, iaitu melakukan oleh muassasah, องค์กร, พรรค ikutlah atau ore, بدفع مال ليحصل على حق ليس له. Dio wi duit untuk nok buleh hok buke hok dio. Tapi ni kijo terimo belako doh kito, ngan buleh belako. Tapi tak se wi kito, nok keno bayar dulu. Mako kito bayar, nok wak lah doh. Assalamualaikum babo. Apakah hukum baca bismillah sebelum wuduk? Baca bismillah sebelum wuduk ni, nok ambik wuduk sunatkan kito bismillah. Nah. Ha, tu bismillah. Mako kito ambik wuduk. Sunat kito ambik wuduk. Assalamualaikum babo. อยากถามว่ามีคนให้ของกินให้เรา โดยที่เรารู้ว่าคนคนนั้นขายของฮาราม อยากถามว่าของที่เขาให้กินได้ไหม Ore hok hare wi kito make, buleh kito make. Abdullah bin Mas'ud ado satu rumoh hok makruf pado maso tu, dio tu ore tahu belako kato dio duk kijo hare. Abdullah bin Mas'ud gi make. Dio kato di atah dio doso, di atah dio dosonyo. ละหมาด 4 รอกะอัต แต่เราละลายขึ้นไป 5 รอกะอัต อ่านฟาติฮะห์ได้ครึ่งทางก็นึกได้ว่านี่คือรอกะอัตที่ 5 เราควรทำยังไง Ha, kito turun tahiyat lalu doh. Kerano rakaat tu buke rakaat kito. Doh, rakaat hok buke kali hok tu. Mako kito berhenti lah. Kito turun tahiyat. Tak ado keno duk nati wi sudoh dok. Yo tak supo nge hok lain. Kalu rakaat kito ado rakaat yang keduo, kito naik rakaat ketigo tak ado tahiyat, contohnyo kito naik. Deh, naik rakaat yang tigo, kito tak ado tahiyat tu tak leh turun doh bilo kito duk diri. Sebab kito wak rukun yang lain doh. Ore panggil انتقال إلى ركن آخر. Mako tak buleh lah. Assalamualaikum abo. Perkara membatalkan puasa, memasukkan sesuatu dalam rongga badan, lubang hidung, lubang telinga, termasuknya dalam rongga badan ke? Nah, terima kasih. Nah. Lube ni ore panggil منفذ مفتوح ni, iaitu telingo, lube telingo, lube mulut, dubur, kubul. Deh, lube air kecing dan lube berok. Deh, keluar air besar. Itu sahaja. Hidung ni buleh kito istinsyaq, tapi tak buleh mubalaghah. Kalu kito mubalaghah, kito istinsyaq, mubalaghah maknonyo kito melampau, dimasuk, mako batal. Kalu kito tak melampau, kito serok, itu tak batal kalu masuk sebab مأمور به, disuruh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, suruh istinsyaq. Ha, lah tu. Sebab tu tak batal tu. Dan apo lagi lube kok tu kulit tubuh kito tidak dikirokan lube. Sebab buke منفذ مفتوح itu, buke rongga terbuko. Buke rongga terbuko tu. Kito gi pocok ubat gapo semuo buleh. Cumo ubat ni ore panggil kito tak buleh masukkan air garam. Sini tu Malaysia tak pasti panggil gapo. Sini panggil air garam untuk nok wi air ado botol apo ke, nok wi gagoh gapo semuo tu. Kerano hok tu dio bernafi, dio berlawe dengan tujue puaso. Sebab tu ulamo menghukumkan tak soh puaso dengan bubuh air garam tadi. Wallahu a'lam. Nah. ไม่ทันมา ไม่ทันมา ไม่ทันมากี่ลูกยังไม่อะกีกะห์ Gapo ni? Tak ado akikoh lagi, tak akikoh tak apo deh. Sunat. Assalamualaikum, pandangan ustaz tentang menyebar atau amal hadis palsu ini dimasuk zalim yang mana Nabi sebut? Hadis palsu tak buleh. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "Man kadzaba alayya," sapa dusta di atas aku, "falyatabawwa maq'adahu minan nar." Maka hendaklah dia segera cede tepak dale syurga, dale neraka, wal iyadzubillah. Tak buleh, hare, tak buleh kito pakai hadis palsu. Hadis dhaif, hadis dhaif dale bab amal tak apo. Ini telah banyak jumhur ulama kato, di antara muhaddisin, ulama serupa dengan Ibnu Hajar, apo ni, Imam Nawawi dan lain-lain. Buleh kito amalkan dengan hadis dhaif dale bab masalah kito buat amal. Contohnyo, male nisfu Syaban ado setengoh kato dhaif, setengoh kato hasan. Maka tak ado mengapo kito wak amal. Wak amal tu pun amal hok kito buat masih duduk dale amal-amal hok yang digalakkan, hok suruh kito buat, cuma menentu masa itu saja hok jadi khilaf. Sebab tu, nah, hadis palsu tak buleh kito buat amal. Cuma kade-kade ni ado ore sakni tu mereko gi kato palsu, sedangkan hadis tu buke palsu. Hadis tu hadis dhaif atau hadis hasan, serupa dengan hadis nisfu Syaban, iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "Iza kanat lailatun nisfi min Sya'ban, nah, faqumu lailaha wa sumu naharaha, fa inna Allah yanzilu ila sama'id dunya fayaqul, ala min mustaghfirin fa aghfir lah, ala mustarzikin fa arzuqah, ala min mubtala fa u'afiyah, ala kadha wa kadha hatta yatla'al fajr." Nah, jadi ado setengoh ni hadis-hadis tentang masalah bulan Syaban ni kato palsu. Ini tak betul, tak betul. Nah, tu. Contohnyo, ado hok yang kato palsu, buke kato hadis maudhu'. Hadis maudhu' gapo dio, ado hadis, ado hasan, ado ulama tahqiq dan ado sebut kato hadis dhaif, maka tak apo diamalkan. Nah, sebab tu ado setengoh tu bilo tak suko bendo gini, gak pakai pocok-pocok. Sebab gapo ore panggil, contohnyo ulama-ulama Azhar tidak terima pentahqiqan, nah, yang dibuat oleh Syekh Albani tentang masalah tashih hadis. Syekh Albani sahihkan hadis atau hasankan hadis. Mereka tak terima kerana dia ada unsur-unsur cemburu hati, kerana mereka ni benda tak setuju dengan hati mereka, mereka teruh supo benda-benda yang ada timbul berlawan dengan masalah akidah tauhid tiga contohnya, maka mereka hukum tak sahih, tak sahih, tak sahih gitu. Jadi sebab tu ulama-ulama tak terima. Tak terima dia. Nah, tak terima dia sebagai muhaddis, dan yang kedua pula dia tak ada sanad, orang panggil. Tak ada sanad mengikut apa kita dah baca. Astagfirullahalazim lah, apa kita tahulah. Tak ada sanad, hadis-hadis dia dah sebut dengan ijazah tak ada, orang panggil. Tak ada, maksud tak ada sanad, tak ada ijazah dengan syekh-syekh, dengan ulama-ulama. Sebab tu dicemburu oleh para-para ulama hok yang lebih warak. Nah, ulama Azhar, ulama gapo tak terima. Itulah. Mereka ni terlalu segera. Cuba kita tengok di tempat-tempat kami seperti tu juga banyak wak tubik kata hadis maudhu', tak ada langsung hadis sahih. Kata boleh macam tu. Seolah-olah mereka baru duk terima. Serupa mereka tu duduk pada masa para-para tabi'in macam tu. Tak boleh gitu. อัสสลามุอะลัยกุม ครับ อยากทราบว่า ถ้ามีคนเชิญชวนให้เราลงเรทเงิน โดยให้เราลงทุน โอนเงินเท่านี้ พอผ่อนไป 2 อาทิตย์นะ เขาก็โอนเงินคืนให้เรามากกว่าที่เราโอนไปได้ไหมคะ Deh. Hok ni ni, sayo tak pasti ni deh. Masalah kito turun modal, lepas tu pulok kito buat kijo peseng, bayar duit samo dio, yo bayar pulok banyok. Kito nak tahu รายละเอียด deh, nak tahu satu persatu lah. Sebab kito nak hukum tak leh, al-hukmu ala syai', al-hukmu ala syai' far'un an tasawwurih. Nah, iaitu kito nak hukum atas sesuatu kena far'un an tasawwurih, iaitu kito kena tasawur, kena tasawur dulu. Dah, kena wi tahu dulu. Tak boleh kito nak tu tak boleh. Dah. Ha, itu dah. Nak jual balah mano nak wi berkat? Nak jual balah mano nak wi berkat? Dah. Nak wi berkat ni ada duo syarat. Pertamonyo kena berime pada Allah, yang keduo kena bertakwa pada Allah. Tuhe sebut. Nah, iaitu اللهم صل على سيدنا محمد. ولو أن أهل القرى آمنوا Dan jikalau ahli kampung berime, wattaqau, takut Tuhe, berime takut Tuhe, lafatahna alaihim, nescaya Kami akan buko di atah mereko itu barakatim minas samai wal ard, berkat daripado langit, iaitu berkat kito jadi molek, berkat pado bumi, berkat muroh rezeki. Nah, walakin kadzabu, tetapi mereko dusto. Fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Dan nok wi berkat ni, ore panggil berkat nok wi rezeki muroh. Sayo dok sebut sokmo. Di antaronyo keno sedekoh. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Ma naqasa malu abdin min sadaqah." Tak kure dari kerano sedekoh. Yang keduonyo, kito keno takut Tuhe. Sebab Tuhe sebut, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Keno takut Tuhe, Tuhe rezeki denge tak dok kiro-kiro. Yang ketigonyo, iaitu kito keno hubung silaturahim. Nah, adik-beradik kito. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Man sarrahu an yubsata lahu fi rizqih." Ore nok wi muroh rezeki, au yunsa'a fi atharih, nok wi panje umur, falyasil rahimah, hubung silaturahim. Yang keempatnyo, iaitu nok wi muroh rezeki saat itu, iaitu, nah, kito buat baik pado ibu bapok. Buat baik pado ibu bapok. Birrul walidain, buat baik ibu bapok lah. Yang kelimo, nah, muroh rezeki, sapa piye semaye semuo tu kito berhenti. Berhenti gi semaye. Sebab Tuhe sebut rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah wa iqamis salah wa itiz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihil qulub wal absar liyajziyahumullahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadlih wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Tu di antaronyo muroh rezeki tu kito piye sapa, piye semaye, gi semaye lalu. Dan banyok lagi lah nok muroh rezeki saat ni. สมัครทำงานสองคน คนสอบผ่านไม่ได้ งานทำ คนสอบไม่ผ่านได้ งานทำ เพราะให้เงินเดือนบาปไหม Nah, yo ore rasuah, rasuah tu doso, tapi ngan saat ni tu, bilo yo kijo saat ni tok doso doh. Kerano yo buleh duit di atah bare hok yo usaho, panggil yo kijo. Yo kijo tu yo buleh gaji, ke gaji yo kijo. Buke gaji sebab rasuah dok. Nah, rasuah hok mulo-mulo tu harenyo yo rasuah. Lepah tu bilo yo kijo, yo gaji di atah yo kijo panggil. Mako tak apo hok tu. Itulah sajo male ni deh. Terimo kasih semuo yang ikut, nah, program รายการท่านถามเราตอบ male ni. Terimo kasih semuolah. Nah, banyok sajolah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.